No nii, mul on koolipäev, nagu mul ikka kaks korda nädalas praegusel ajal on. Ma tulen Tallinna Vanalinna Prantsuse instituuti õppima prantsuse keelt, sest mulle on Robi ja Jüri poolt selline väljakutse esitatud. Ja täna ka tunni aeg õpetaja Tiina juba ootab mind, nii et teil on võimalus koos minuga nüüd tundi tulla. Bonjour! Bonjour! Tere! Prends place! Merci! Comment ça va? Ça va bien, et vous? Ça va très bien, merci! Très bien! C'est quelle date aujourd'hui? Aujourd'hui, c'est 9 avril. Le 9 avril. Très bien. Et c'est quel jour? C'est mardi. Parfait. Quelle heure est-il? 13h13. Magnifique. Mm-hmm. Et quel temps fait-il aujourd'hui? Ah, aujourd'hui. Oui. Il fait beau. Oui. Non, mais. Mais, très mais, bien, oui. Il ne fait chaud. Il fait chaud. Mais il n'y a pas du soleil. Oui. Très bien, magnifique. Ilma ma õppisime alles eelmises tunnis, et ma spikerdasin. Kui tavaliselt ongi mul õpingud niimoodi klassiruumis, nagu te just nägite, siis täna toimub siin Prantsuse instituudis Prantsuse kultuuri õhtu. Nii et läheme sisse vaatame, mis moodi see kõik välja näeb. Olen vist natuke heljaks jäänud. Näen, et kõik on kohal. Tere! Tere. Vabandust, et tere. Tere. Ja vabandust, et iline siin. Tere, Robert. Oh, bonjour, Piret. Bonjour, sina ka siin. Bonsoir. No, comment ça va? No? Kas sa oled siin? Mis põhjusel? Très bien. Et tu? Sa ei ole tavaliselt muuga tundides käinud. Piret, kui ma kuulsin, et lisaks koolitundidele toimub ka ikkagi kultuurinautimine, siis miks mitte tulla kohale sulle appi, vaatama, kuidas sul läheb, tutvuma prantsuse literatuuriga. Yeah. Ma saan aru, et koer ikkagi prantsuse keeles augub vaff, vaff, vaff. Kallis Robert, siin on kõik inimesed, kes on prantsuse keelt õppinud, need sinu naljad need ei lähe üldse kuidagi peale, aga ma saan aru, vein meelitas sind, jah? Prantsuse kultuur on imeline, Piret. Tore on. Tere õhtust. Ja tere tulemast Prantsuse instituuti. Täna me mitte ainult joome head veini, aga ka me proovime väga head juustu. Tere õhtus kõigile ka minu poolt. Minu nimi on Karl Erik. Teema saab siis olema sissejuhatus jällegi veini kultuuri. Ja esimene vein on siis meil sellisest armsast majakeses nagu on Domaine Mollinger. Kas sa kuidagi mulle täna abiks kõlas või? Joo, kuna me läheme ikkagi veini riiki Prantsusmaale, siis ma tahaks, et saaksid kursis, kuidas kirjeldada head viini. Aga mina prantsuse keelt ei räägi või õpi. Tee mina kirjelda, mida ma tunnen ja sina ütled seda siis prantsuse keeles. Et sina täna maitsed hoopis ja mina lihtsalt õpin keelt. Ja sina, sul pole vaja maitsida, panen selle ka siia. Ja veini värvust vaatame siis alati alt ülevalt alla ja mitte kunagi siis alt ülesse. Alati ülevalt alla. Punaste veinide puhul on võimalik ainult värvide järgi öelda, enam vähem kui vana veiniga on tegu. Esimene asi, mida tegelikult hea tava kohaselt ei tohiks teha, ongi just selle veini keerutamine. Sellepärast, et kui me seda veini hakkame kohe keerutama, siis me kohe valandame siit väga palju igasugused erinevad aroome, mis võivad siis tulla maskeerima seda sellist potentsiaalset kasvõi väga väikest viga, mis selles veinis on. Siis esialgu ilma keerutamata võtate kätte ja nuusutate otse. Nii, Piret, väike ülesõna sulle. Ma tahaksin olla veidi kontrollija. Ah, et sina oled see, Piret. Siis ma ütlen teenindajale. Excuse-moi, mon ami voudrait contrôler le vin. Jah, see on kõige ilusam asja, mis ma kunagi kuulnud olen, Piret. Ma arvan, et see on õige. Aga ma praegu kontrollida ei saa. Jõm naerab natuke, aga ma loodan, et see on õige. Kas see on õige? See mullisid sees ka või? Valgetest viinamare sortidest istutatuim on meil siis Chardonnay. Piret, kas sa oskad küsida, et paluks mulle juurde? Aha, jah. Excuse-moi, mon ami voudrait encore. Merci beaucoup. Kui läbi joogi saaks Robertile keelt õpetada, tuleks kohe minuga tundi kaasa. Nii, aga täna siis proovime võtta kokku need teemad, millega me oleme siin tublilt tegelenud. Võib-olla alustame siis turust. Oi, turg oli meil tükka aega tagasi. Jaa, hakkamegi otsast lõpupoole minema, eks ju? Oi. Tu es cliente et moi je suis vendeuse. C'est à qui, quelle corde? Ah, c'est moi, bonjour. Bonjour, madame. Alors, je voudrais un kilogramme
de tomates. Très bien, 1 kilo de tomates. Mm-hmm. Et 2 kg de pommes. Très bien, 2 kg de pommes. Je voudrais je voudrais 100 g de champignons. Très bien, 100 g de champignons. Autre chose? À combien de champignons? À combien ça coûte? Oui, il y a une promotion. Ah, oui. Bien. Oui. Alors, ça coûte 99 centimes. Parfait. Je voudrais des champignons. Très bien. Oui. C'est tout? Ce sera tout? Yes, c'est tout. Pour Sky, tout. Turul on käidud. Ma loodan, et üks ülesanne Robertilt ja Jürilt saab mul olema turul käiks. Ma enam-vähem saaksin hakkama. Kui kaks korda juba näiteks läbi teed tunnis, et ühest tunnis teed seda asja ja teisest tunnis, siis juba tuleb. Aga kui teed vahepeal muid asju, kohe läinud. Liigume siis edasi juustu juurde. Mul hakkab see kultuuri jätta väga meeldima. Meie loomulikult Prantsusmäel sööme palju juustu, kuni 25 kg iga aasta. Esimene, mis siin on, silindriline, on bûche de chèvre. Hitse piimast tehtud, see on väga kuulus. Liikume Alpidesse ja me sööme Tom de Savoie, mis on see suur. Tom on suur plokk juustu. Ja see on päris tavaline juust seal Alpides, aga siin Eestis kahjuks on päris raske leida. Vaata, et kõik saavad aru, millest jutt käib. Lubatakse hakletti, kõik on nii mega. Ja ma kuulen esimest korda, mis näitab seda, et me oleme täielikult tutud. Ja me peame sellistel õhtutel rohkem käima. Kui põnev on, 10 miljonit erinevalt juust on. Ja see on lehmapiimast. Meil on loomulikult kolmas osa, esimene on vein, teine on juust, kolmas on leib või sai. Ja siin meil on suurepärast bagetti. Bagett on forme d'epi. Kaera, vilja, kujuline bagett. Mina olen siis täna nüüd prantslane või vähemalt inimene, kes saab aru asjadest ja Tiina on turist. Nitsas oleme. Bonjour. Oh, vous parlez français? Oui, je parle français. Magnifique. Vous êtes du quartier? Je ne suis pas de quartier, mais je peux aider. Ah, vous pouvez aider. Excellente. Mm-hmm. Je cherche l'église Saint-Jacques, s'il vous plaît. C'est simple. Vous allez tous trois jusqu'à le carrefour et vous tournez tous trois. Vous continuez tous trois. Dans quelle rue? Dans les rues Hugo. Oui. Et vous tournez à gauche dans les rues Rosetti. Très bien. À pied, c'est combien de temps? Ah, à pied, c'est 5 minutes. Ah, magnifique. Mm-hmm. Merci beaucoup, madame. Je vous en prie. Magnifique. Au revoir. Bonne journée. Très bien. Me võtame ette nüüd kodutööd, neid ma teen usinasti. Ja eelmisel korral ma hakkasin siis tõesti õppima siis riideid, värve, materjale, omadussõnad ja nüüd kontrollime üle kodutööd. Kui sa eesti keeles ütled, et mul on seljas must villast kleit, siis prantsuse keeles ütled kõigepealt, et mul on seljas kleit, siis värv, must ja siis materjal villast. Nii pidi pead ütlema. Elle porte quoi? Elle porte un tailleur noir en coton. Mm-hmm. Et elle porte t-shirt? Le t-shirt beige. Oui. En coton et le chaussure noir en cuir. Oui, très bien. Merci. Je t'en prie. Tund on lõppenud ja lõpebki nii, et paneme kirja järgmise korra harjutused ja siis ma usinasti hakkan kodus harjutama ja igakord luban, et teen veel midagi lisa ja pole veel teinud. Aga võib-olla sel korral. Nüüd on lõbus osa jälle. Tükk kamembeeri. Pean ütlema, et õpetaja Tiina ka siin. Õpetaja Tiina, kas sina oled käinud juba kümnetel nendel kultuuriõhtutel või? Ei ole. Mitte sellepärast, et minul on tavaliselt olnud siis tund. Ah, täna siis niimoodi õnnestus. Oi, kui tore. Ja kuidas tundub? Väga äge. Väga äge. Mul on õpetaja Tiina oleks väga tõsine küsimus. Piret on nüüd siin usinasti õppinud. Me siin sööme kamembeeri ja baguetti ja kõike seda. Baguette. Jumal tänatud Piret õppib, mitte mina. Kas Piret on valmis? Kas ta saab hakkama väga sellise lihtsa vestusega
Pariisis. Ma usun, et saan, sellepärast, et Tiina on mind väga hästi õpetanud. Sa oleks sa tulnud ka nendesse tundidesse, sa teaksid. Et restoranis Piret saab Sauvignon Blanc'i tellimisega väga hästi hakkama. Ma Piretti kene, selline veini kultuuri ja toidu kultuuri tõndmaõppimine on väga nauditav. Keelt, ma olen hea meel, et ma ei pidanud õppima. See jääb sinu peale. Mis ma oskan öelda, saadame Piretti Pariisi. Oled sa valmis? Ma olen täiesti valmis. No ütleme nii, et ma oleksin rohkem valmis, kui ma 2 kuu asemel oleksin Tiina juures käinud aasta ja 2 kuud näiteks. Aga lepime siis niimoodi kokku, et ma käin praegu ära, siis ma õpin veel aasta ja siis ma käin uuesti. Jah, nõus. Siis vaatame, mis saab. Ma arvan, Piret on kohane lüüa baguettid kokku. Baguettid kokku. Ja järgmine kord sa leiad ennast juba Pariisist. Hea teed mulle minna.